Lo vòste temps d'atenta qu'ei de 73 minutas. Tots los operators que son dejà en linha. Mercés de la vòsta comprenença. E ò, uei, qu'ei lo temps. Que vam parlar de l'ora, lo temps qui passa. Sabetz, díser l'ora en occitan n'ei pas tròp complicat. Sonque la lenga qu'a quauques especificitats, mès pro logicas totun. Non! Per exemple, l'emplec deu plurau quan i a mei d'ua ora, que son 2 oras, que pòt semblar logic, mès quan arribam a 12, que torna lo singular. Que son mieidia! Pegòt! Qu'ei mieidia? Dab l'ua ora, nat problèma, qu'ei singular feminin. Perqué? Ne t'ac diserèi pas. Perqué? Mès perqué? Ne sèi pas. Tanben en occitan que disem l'ora au revèrs, mès a partir de la mitat de l'ora, pas abans. Per exemple, se disem 8 oras 15, ne disem pas 8 oras 45, mès 9 oras manca un quart. Que podem díser mieidia e mieja, mès pas mieidia e, que podem díser mieidia manca 40, non, que podem díser 11 oras 45, mès pas mieidia, non, allez, que podem díser mieidia e mieja, mès pas mieidia mei 15. Enfin, de bon notar, las oras que s'estancan a 12 e que tornan partir un dusau còp e que precisam deu vrèspe o deu ser. Bon, atau, saber díser l'ora qu'ei plan, mès malai, aquò ne rend pas la gent mei punctuau. Lo vòste temps d'atenta qu'ei estimat a 158 minutas. Que podem díser 11 oras e mieja, mès pas, que podem díser mieidia e mieja, mès pas mieidia e, non, que disem